Ki te rohe o Murupara ināianei, ahakoa te hiahia o tētehi manene nō te whenua o Īnia kia whakatuwheratia e ia he toa hoko waipiro ki taua rohe, kāore te iwi kāinga i paku whakaae atu. Nā runga anō i ngā raru nui kua kitea nei e rātou o te whakatū toa hoko waipiro ki tō rātou rohe. Nā te nui rawa o te utu o te waipiro ki ēnei hōtēra i Murupara te take i tuku tono ai a Barjender Singh ki te rōpū tuku raihana waipiro kia huakina e ia he toa hoko waipiro ki konei. A lot of people said we don't want another liquor outlet because of the damage it'll do to young people, because of the spiralling alcohol abuse seen across the country. Hāunga tērā anō ētahi e tautoko tonu ana, ā, e wāhirua ana hoki. I reckon we need a liquor store better than a pub, because a pub's like, you know, where old folks go after work and stuff. Like a liquor store would be good for us young ones that are old enough to buy alcohol. I think it's a bad idea, really. It's, you know, it's not, it's not doing any uh, justice for the young ones. Like, you know, it's just make, sending them down the wrong path. Te whakapae anō, he aha ai kē tēnei whare me tētahi atu, i āheitia ai ki te hoko waipiro. Murupara Hotel has rules and conditions in which people can enter their premises. The other one is the Murupara Services and Citizens Club. It is a chartered club. Members only. Again, there are rules and regulations. Once you're inside those premises, they also have to abide by the Sale of Liquor Act in terms of serving intoxicated or not serving intoxicated patrons. I whaiwhai ake mātou o Te Karere kia kōrero ki a Barjender Singh, arā te rangatira o te toa i muri i ahau nei. Engari hei tā tana whanaunga, kāhore a Barjender Singh i konei. School kids walk past the CBD every morning and every afternoon and so to have kids wandering around, hanging about near a liquor store, you know, doesn't doesn't sit comfortably with some parents and I'm one of those parents that sends their child to that school. I tēnei wā, kei te pire raihana waipiro te roanga atu o ngā ture mō te hoko waipiro. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.